Mau kemana lu? Kualung. Bindeng kagak jelas. Lu dari mana sih? Kualung. Gue denger bapak lu sakit. Meninggal. Oh udah mendingan. Dengeran kita meninggal. Anak lu berapa hari kemarin? Alhamdulillah nikah. Alhamdulillah nikah. Yang pertama yang kedua yang nantinya malu minta not. Jorok lu Rip. Malu minta not. Oh baru bisa ngesod.